Frutta, frutta, frutta! Dalla frutta colorata, ecco Tania che è arrivata Per giocare con noi tutti, ecco Tania tutti frutti Frutti, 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 è Tania tutti frutti Mmm, belline! C'è la Tania fragolina, tutti frutti, tutti frutti E la Tania ciliegina, tutti frutti, tutti frutti E c'è anche Tania kiwi E la più strana, è Tania la banana E con Tania tutti frutti, un frutto gioiello in regalo Tania tutti frutti, da giochi prezioni Belline!